Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut peqqutissavaa. Immikkoortup aappaa aallartinngilaat, isiginnaarluarisi. Tassa uani qallunaat arsartut isaareersimapput kalaallillu utaqqiinnarpagut maluginiarparput. Uani uninngallatsiarnermi målmandit kissasserneqartut. Malik Mikaelsen immaqa isertinniarneqarsimanerpoq. Qallunaalli soorlu målmandertik tassa paarlanniaraat massakkut. Tassa aamma pissusissamisaarluinnaraluarpoq una Malik Mikaelsen isersimatilaartarnissaa, isumaqarpunga aamma Kalaallit Nunaanni takutittagaa imatut angisuujunngikkaluarluni kisianni aamma pikkorittorujussuusoq, aamma atuallaqqittorujussuugami måleriartussanik. Taava una pikkoriffigisorujuuaa anillanniartarnermini timia, akeqqat målerialersillugit assiiniartarnini. Takorusunnaraluarpoq tassa isertillugu qanoq unammillersinnaatiginersoq imaattoq Malik Hammerimut. Ima. Tassa Malik Mikaelsen aamma periapallattartuuvoq. Suu. Sukkasuupilussuarmik nikeriartartuulluni taamaammat isumaqarpunga kalaallit målmandiminnit paarlaagaluarunik sakkukillinavianngitsut. Ja. Aamma una angivallaarnanilu nerinnalaaraluarluni kisianni aamma akornutiginagu nikeriallaqqittorujussuugami Malik pikkorissorujussuusarpoq. Illuatungaani målmandi aamma paarlappaat aamma malimminngaanniit 2 centimeterinik portunerulaaginnarpoq. Aap. Kisiannili timaata isikkua assigalugu. Suu. Kalaallit aallartippaat massakkut immikkoortoq aappaa unammineq kingulleq Nordic Futsal Cupimi kalaallit. Tassa kalaallit pointinnassimallutik angerlassagunik sukataangaatsiartariaqarput tassa una unamminerammi kingulliuvoq aammalu Danmarki unammillugu målimik ataatsimik kinguaqqapput tassa nukitit tamakkerlugit massakkut takutittariaqarpaat sukataarsinnaanertik. Taamaanngippat tassa naammaginanngilluinnartumik isumaqarpunga angusaqarniarsimassasut. Aallannginnerminni anguniagarinikuugaluarpaat pikkorinnerit pingasut akornanni inissinnissartik kisianni. Taamatut isikkoqanngikkallarpoq. Suu. Tassami oqarluaannaraanni angusinnaajunnaarerpaat. Angusinnaajunnaarerpaat taamaammat unammineq una ajugaanianngikkunikku soorlu oqartutit angusaq naammaginanngilluinnartoq. Suu. Takutissavaat taamaammat sukataavissortariaqaraluarput kalaallit. John Louis Broberg. Ai, ajappaa. Kaluarpaa. Arsamik ingerlatsiniartoq. Ajakkamiuk taamaalillugu arsaq annaavaa frisparkiusinnaagunaraluarpoq. Qallunaat aamma. Tassa torrallaavillugu tunuatungaaninngaanniit aallartut tunigamiuk. 3-1 Danmarkimut qallunaat. Aamma Malik una iserluarpallaarujussuarunanngilaq, Malik Mikaelsen massakkut isersimatinneqarami, måleriartoq siulleq, mål. Taamaappoq. Malimmut aamma pisoq nuannerpallaarnavianngilaq. Tassa. Måleriarneq siulleq. Målerfigitikkami kisianni. Suu. Tassa aatsaat. Sukasaatigisariaqassuaa. Aammalumi sassarterluaraluarluni taamaattoq saneqqunneqarpoq qallunaallu sisamaraarput massakkut kalaallit ataaseraannartut. Tassa taanna nummer 11 illit. Immikkuullarissumik maluginiarnikuusat isertitsivoq. Suu, tassa Brian Mengel Thomsen nummer 11 qallunaani. Tassa taanna arsalerisartoq. Qanoq iliorniariassappat kalaallit arsartui? Tassa unaana ajornartorsiutigigaat ima allaannginnami piareersarsimasut tunua siulliutinngivillugu siumut soorlu massakkut takoreerparput. Ima saavatungaa siulliullugu suliariniarsaralugu imatut tunuatungaa soqutaarpianngitsutut inissisimanerat massakkut ersarikkami aamma immikkoortup appaani aallartinnerani taamatut arsalernerat malunnarami taamaalillutik måli marluk pingasut iserterikatappaat qallunaat. Marluk. Marluk. Immikkoortup appaa aallartinnerani. Piffissap aallartinneraninngaanniit 2 minut iluani marloraarput. Ja. Aamma taanna kalaallinut soorunami assut nikalluallaataasimassooq. Suu, tassa una qulaaninngaanniit, tassa isasalerlugu qulaaninngaanniit isigalugit kalaallit arsartut una assut amigaataagami tunuaninnga tunua pingaaruteqartorujussuaq taanna imaqanngippasiusattutut inisseqqagamikku. Aamma isersimatittagaat ukua kæde apeqqutaallutik tunuaniittartoorpianngittuinnarnik ilaanni isersimasoqartarami taanna aamma assut malunnarpoq. Tunua tassa pingaaruteqartorujussuugami sumiluunniit. Una defensiv eqqarsaatigalugu ila. Qanorluunniit målersinnaatigigaluaraanni aamma forsvarersinnaanngikkaanni allatut ajornaqaaq. Taamaakkami. Tassa taanna kingullertigut eqqaallattaaginnavipparput amigaatigineqartoq. Suu. Tassanilu atit assigiinngitsut saqqummertarput, arsariaaseq, inuit ataasiakkaat taakku arsariaaserisimasaat amigaatigigipput tunuani aqutsisuusinnaasut tassa. Suu. Aanarsuup Petersen tassani eqqarsaatigivarput. Ja. Taamaattumik arsarsinnaasumik assut amigaateqarpugut, ilumoorputit tunuani mål illersorsinnaanngikkutsigit målerfigitikkutta taava qanormi. Ja. Tassa massakkut kalaallit ataaseraarput, qallunaat sisamaraarput. Kalaallit sukataangaatsiartariaqassapput. Soorlu oqartutit angusaqarniarunik uani unammersuarnermi. Ja. Nordic Cup, Nordic Futsal Cupimi. Suu, aamma inuinni ataasiakkaani eqqaasaqalaassagutta GM-ertoqartarnerani takutitsilluangaatsiartarpoq maqaasilaarpara ukunani kalaallini, Kaali Lund Mathiassen, una sukataangaatsiartartoq. Immaqa tulluarsinnaagaluarpoq uani unammeqataasinnaanera aammalu kiisalu Nagdlunguami inuusuttuaraq ingerlalluangaatsiarnikuusoq pissartanngoqataanikoq Kunuuteeraq Isaksen aamma tulluarsorisinnaagaluarpara tassa ukunani peqataatinneqarsinnaasuuppat. Tassami imatut inisseqqasuuleqqagunaramik taakku ullut siuliini eqqaasagut, arsaattartut taamaattussaannartut tiguneqartartut amerlavallaaleqqanerit taanna eqqaaqqilaarsinnaavarput ila. Taava aamma imatut misigisuulertarunaramik, nå, allap qaangersinnaanngilaatigut tigussaqqaarpaatigut, qanorluunniit iliuuseqanngikkaluaruttaluunniit ila. Kisianni nalunngilarput sungiusarput, aap, kisianni ukua takutitsinerat killeqarpoq ila. Tassa sungiusarnerat apeqquserneqarsinnaanngilaq. Ja. Sukataarlutik tunniusimallutik sungiusarput kisianni ataatsimut isigissagutsigu Uku arsartartut, kalaallit arsartartui immaqa 80 % arsariaaseq assingusoq. Arsariaaseq taanna atugarivaat. Suu. Immikkuullarissumik taasaqassagutta tassa Nukannguaq Zeeb, Carsten Møller Andersenikkut siuaniittartut taakku immikkuullarissuupput uku arsartuninngaanniit allaninngaanniit. Suu. Immikkuullarilluartunik amigaateqartutut isikkoqarpugut. Suu. Allannguisinnaasunik. Suu, tassa taanna. Akeraalluni kalaallit unammillugit soorlu assigiittutut isikkoqarami, pissuseq. Suu. Taanna assigiikannertutut isikkoqarami, taamaammat. Suu. Amigaateqarpugut, aamma ilumoorputit Kaali Lund Mathæussen. Taanna immikkuullarissumik arsariaaseqarpoq aamma timimigut nukittuupilussuugami, suu, aamma sukataarluarluartartuulluni taamaammat. Aamma holdimut sunniuteqarsinnaalluni, pissuserisaat sukataarneranik tunniussisinnaanera taanna sunniutaasimasinnaagaluarpoq uani arsarnermi. Suu. Tassa kisianni massakkut kalaallit allatut ajornartumik målertitseqqinnatik, måli anguniarsarisinnaasariaqarpaat aamma. Aamma tassa allatut ajornaqaaq timersorneq taamaakkami. Uani takuarput Ari Hermann kalaallinik arsartartunik pitsaanerpaatut taasinnaasarput taamaattoq ilummut isummeriarneraniluunniit iluatsitsinngitsoortoq. Suu. Tassa tamakku. Suarannguit sorujussuartut, qanoq, kinguneqartarneri tassa. Naluara. Ajoraluartumik suu, takussaapput. Suu. Uu, angumerisimasinnaagaluarpoq aatsaat. Aammalu atuaruminarpallaarunarpoq taamatut, suu, iliorniarnera. Aamma nalunngilara sungiusartarnerinni arsaleriaatsit, ukua arsamik pinnguariaatsit teknisk sammivallaarunnaarnikuugaat naak massakkut, qanoq takusinnaagaluaripput ila arsalerisinnaanerat killeqartoq. Oqangajappunga Malik Mikaelsen sassarterpallaartoq kisianni arsaq tiguaa. Tassa sungiusartarnerminni massakkut samminerujussuugamik ukua taktikkit. Isumaqarpunga taakkua sammivallaarneqartut taavalu ukua arsalerinerit tunniussisarnerit soorlu massakkut takoreerinnaripput. Tassa taakkua arsalerisaarnerit sumiluunniit pinngitsoorneqarsinnaannginnamik ila. Uani eqqaallattaalerparput Niklas Thorleifsen assut kalaallinik arsartartunik ukiorpaalussuarni massakkut nunani allani unammisartuusoq. Unamminerit kingulliit kukkullattaaginnavissoq takusarparput. Taamaattorli isersimatinneqartarpoq aatsaannaq eqqartullatsiarparput uninngallatsiarneranni immaqa systemini ingerlatsiniarnermi inuit taakku aalajangersimasut atorneqartarnerat pissusigalugu iluatsinngitsooqattaaraluartoq isersimatinneqartarnera taanna systemini tunngassuteqarunarpoq. Suu, tassa aamma qanoq oqartarput ukua aqutsisut aalajangiisinnaassusaat naluara killeqarsimanersoq kisianni aamma kingumut eqqaaqqilaassavara Tekle Kipril ima sungiusaasuugallarami inissiisinnaasarnikuugami arsaattunik qaa tassa aallartinniarit oqarfigalugit taamatut. Tassa ukua 2018-imi unammisaqattaarnermi kalaallit peqataatinneqarnerani taamaattoq inuk allannguisinnaassuseqartoq oqarfiginnissinnaasoq. Tassa ajuallatsitsinngikkaluarluni kisianni eqilersitsilluni taamatut pisinnaasoq amigaatigigersuaraat malunnarpoq. Aamma sunniuteqarsimasinnaanerluni René Olsen nunani allani unammisartuni massakkut sungiusaasuusoq Qallunaat nuunnikuuvoq. Ja. Nulia arnaviaata atuarnera pissutigalugu. Ja. Taanna arlaatigut sunniuteqarsimasinnaanerpa. Tassa soorunami qanorluunniit ima ukua attaveqaatitigut ingerlatsiniarsarigaluarani kisianni timitaa una ersinngippat ilaa kimeqassusaa ersinnginnami. Ukua atuagassiinikkut aammalu ingerlatitseqqiinikkut qanoq sungiusariaaseqartoqarnissaannik nammineq allakkatigut immaqaluunniit assikkut ingerlatitseqqiiniarsarisaraluaruni taanna kingaallaqutaasinnaanera tassa peqqutaasinnaavoq aamma. Tassa qularnanngitsumik arsartut pappialatigut suliakkanneqartarsimassapput. Tassa, imatut, ja, sungiusassaatit. Ja. Kisianni sungiusaasoq peqataanngippat soorunami aamma taassuma kimeqarnera annikinnerussaaq. Suu, kisianni aamma nalunngilara Rene Kalaallit Nunaanni utikannikuusoq sungiusariartoqattaarluni kisianni aamma piffinni aalajangersimasuni peqanngittariaqarfimmini peqanngittaqattaarnikuulluni aamma taamaalilluni naafferartumik sungiusaasarnermini aamma imaassinnaavoq ukua piumassusaat arsaattut nikeralaarsimasinnaasut taava aamma massakkut malunnarluni qanoq arsarnerat takusinnaanngippat ilaa. Naluara pitsaanerusinnaasimagaluarnersoq ukua nunani allani najugaqartut tikisertaqattaarlugit taamatut naafferartumik ajoqutaasimanersoq. Tassa taakku KAK-mi issiasut taanna aalajangertariaqassavaa qanoq ingerlariaqqittoqassanersoq. Tassami aamma una aallunneqarluartorujussuugaluarpoq ukua nunani allani unammisartut kisianni massakkut takutitsinerat naammaginanngilaq. Ja. Soorlumi arlaatigut pisoqartoqartariaqartoq. Suu. Allanik. Ja. Arit, Nick Heimer. Aammalu sungiusaasoq eqqarsaatiginerani sungiusaasoq uku Rene Olsen aamma David pissusimikkut assigiikannertorujussuunaat, nipaatsuullutik pissuseqarnera taanna aamma sunniuteqataasinnaavoq soorlu oqartutit Tikli sakkortunerusumik iliuuseqartarluni nipeqarlunilu piumasaqartarnera taanna tamatta tusaareernikuuarput. Suu. Taamaattorlu immaqa amigaatigineqarsinnaanera uani takusinnaavarput. Aamma tunniussimasinnaallugu nammineq måleriarpoq Nick Reimer, taamaattoq kalaallit arsaat eqqippaat, Markus Jensen aamma taamatut måleriarnermini målit qulaappai ippassartut ippassaanitullu. Markus Jensen assut isimmitsigaangami qummut arsaq ingerlasarpoq. Ukua sungiusaasut eqqartornerini uanga isigisaraluarpakka ukua Rene Olsenikkut Tiklilu assut suleqatigiilluarsinnaakuttooraluartut. Ima tassami Rene nipaannerulluni taktiskimik pikkorittorujussuugami. Tassa taakkua Renep ingerlannikuunerugaluaramigit, taava kisianni aamma Tiklip ukua timikkut tarnikkullu nukittuujunissamut sungiusaasarneq ingerlannikuugaluarlugu. Tassa imaakkami tassa sungiusagassat tamarmik annertunerusumik overblikkeqarfigineqarlutik sungiusartarneqalernikuugaluaramik aamma Tiklip una pingaartittorujussuugamiuk, baanip avataani ukua angerlarsimaffinni inooriaatsit, nerisat, imikkat, tamakkua aqunneqarnissaat. Tassa taannalu malugisinnaavarput tassa arsartut ilaasa timimik allanngorsimanerat takusinnaagatsigu. Taannalu soorunami ajunngitsortaqarlunilu pivoq. Suu. Uanga nammineerlunga eqqarsaatersuutigisakka taakkua massakkut annisissanngilakka kisianni inuttaanut eqqaanikuuakka, inuttaatalu isumaqatigiinnanga. Taava aamma taassuma ilisimanerugunarmagit uani eqqaassanngilakka. Kalaallit frisparkimik pissarsipput toqqaannaq isertinneqarsinnaasumik Nick Reimer piareersimavoq Suulut tununnguani aamma Julius Motzfeldt Amos Rosbachilu isersimapput. Unamminermi siuliini Nikki frisparkimik målertoq takoreernikuuarput aamma takoqqikkusunnaraluarpoq. Uha. Tassa. Hjørnemut nuppaat. Målmand eqqorunaramiuk, målmandip annaakkunaramiuk arsaq anillunilu. Amos Rosbach taakani tunuatungaani piareersimagaluarpoq kisianni tassa hjørne ingerlaneqarpoq. Tassa tusaasinnaavarput qallunaat sungiusaasuisa ilaat suaarutigerpallakkaat eqqissillusi. Suu. Tassa 4-1-imik siuarsimagamik taanna paasinarluarpoq. Taamaammat kalaallit siuarlutik presserisariaqassapput. Aamma tassa Amos Rosbach takusaqattaaq arsaq anisittoorpaa. Taamaalilluni qallunaat sinaaninngaanniit indsparkissapput talerpiata tungaanut. Kingumut takusaqattaaginnavippagut ukua amigaatigineqartut arsaatta ataasiakkaani arsalerisinnaanerit. Soorlu niaqumilaaginnarlugu tunniunneqarsinnaagaluartut immaqa anisiinnarneqartarput. Ilaanni aamma qasseriarluta takuarput sakkortunerulaartumik tunniunneqarsinnaagaluartut immaqa akeqqat tiguinnaraat. Tassa. Tassa immaqa aamma uagut kalaallit amigaatigaarput statistikkiliorneq. Uani unammersuarnermi statistikkiliorsinnaasuugutta oqarluta kiap arsaq annaammagu qanorlu annaaneqarmat målerfigineqarpugut. Suu. Pissutigalugu ulorianartorujussuarnik arsaq annaagaangatsigu arlaleriarluta kalaallit isertitsiffigineqartarput. Suu. Taamaammat taakkua statistikkit isiginiarneqarnissaa soorlu pisariaqaraluartoq. Suu. Taamaalluinnaq. Ukua kisitsisitalersuinngikkutta aamma takorpiarsinnaaneq ajorpugut ila qassinik qanorlu annertutiginersumik kukkunerluta. Aamma soorlu massakkut ukua arsartut takusinnaanngereerpaat, qanoq kukkusaqartiginerlutik immaqalu aamma taamatut ila. Tassami iluartarama aamma ilaanni imminut isigilaarluni. Suu. Sunaana pitsanngortittariaqarivaa taavalu immaqa annerusumik unammersuarnerni imaattunik unamminerit tamaasa aqaguani isiginnaarneqarsinnaanngillat. Nalunngilara aamma kalaallit ileqqorigaat unammersuarfimmi aamma ullaap tungaani sungiusalaartarneq. Suu. Tassa taamaappoq. Paatsooqatigiittoqarneranik arsaq anisinneqarpoq taamaalillutik qallunaat indsparkertussaassapput talerpiatuninngaanniit. Kalaallit sassarterluarput presserillutik massakkut John Louis Broberg sassarterluarnerani arsaq anisippaa målkast. Tassa statistiskit taakkua eqqaalaarsinnaassagutsigit annertunerpaamik aamma takusinnaasarput una kalaallit sisamariarlutik unamminerminni 0 pointeramik. Taavalu aamma målerpaalussuarni immaqa ammut, qanormaa kinguaqqallutik. Tassa taamaalillutik takusinnaareerparput aaqqitassaqartoqavinnera. Tassa siorna Nordic Cupeqarnerani kalaallit marloriarlutik naligiissimapput. Massakkullu 9 minutsiinnanngornerani sisamanik målinik kinguarlutik massakkummi qallunaat aamma isertitseqqipput. Målinik aappassaa isertitsisuulluni una nummer 9. Ja. Nummer 9, Louis Weiss. Louis Weiss. Og det var nummer 9, Louis Weiss, der med sit andet mål bragte Danmark foran 5-1. Tassa Nordic Cupimi kalaallit peqataasarneranni siornamut naleqqiutissagaanni ukioq manna kinguariangaatsiarujussuarsimasoq malunnarpoq. Tassa maani Nuummi Lilisa Cupeqarnerani unammipput marloriarlutik. Tassanilu soorlu illit oqareertutit immaqa taamatut unammersuarnermi piareersarnermi unammisaq sakkukippallaaq unammineqarsimapput. Uanga unammineerlunga maani unammisaqattaarnermi dommeriusimaninni assut neriuuteqaraluarpunga kalaallit angusarissaassasoq, aamma nassuerhutigissavara nammineq akiliillunga Danmarkimut peqataajartuleraluarpunga. Kisianni peqquteqavillunga uniinnartariaqarsimallunga. Tassani peqqutigivara, pissangagigakku qanoq kalaallit siuariarsimatigissasut, taamatut piareersarnermikkut siuariarsimasut malunnaraluarami, kisianni pisoqarfimmi massakkut takusinnaavarput kinguariarsimasut aamma arsarneq immaqa oqaatigilluaannarutsigu tigunngivippaat. Suu. Ippassaq piffissami sivikitsumi aamma ippassaani unamminermi piffissami sivikitsumi arsartariaasertik tigugaluarpaat, kisianni piffissaq annerujorujorujussuarnik iluatsitsinngitsoorpoq. Suu. Taamaammat imminut nersualaartariaqarunarpunga uniinnarninni. Pakatsineq taanna annertuvoq. Suu. Taanna nassuerutigisariaqarpara. Attorunaraluarpaa tassami. Assamminik attorlugu nammineq imminut iluaquseraluarpoq, taamaammat frisparkiusussaagaluarpoq. Eqqaaneqarpoq aamma Nordic Futsal Cupi aappaagu Finlandimi ingerlanneqartussaq. Massakkut eqqartorneqartoq kalaallit unammisartut U19-it peqataatinnissaat. Tassani massakkut U19-it nunani allani unammisartut eqqarsaatigissagutsigit assut pitsaapput. Suu. Taamaammat aamma taakkua neriuuteqarfigilluarsinnaavagut. Uanimi takusinnaavarput massakkut peqataasut Bastian Rosing aamma René Eriksen Petersen peqataalluarsinnaasut aamma inersimasuni. Tassa ilaana. Taakkunani arsartarmata. Qallunaat saassussipallannermikkut iluatsitsinngillat, pingasuullutik siuarsimagaluarlutik. Massakkut kalaallit timeoutimik piumasaqarsimapput, tassa 7 minutsit suli amigaatigivagut unamminermi uani. Ja. Suna eqqartussavaat, suna qanoq iluarseeriassappat? Flying keeper immaqa periarfissaasariaqassaaq. Tassami satsertariaqassapput massakkut qanoq målini sisamani nikingapput. Taava assigiinnarpaa satserunik. Pitsanngorteriaaseqassagunik allatut ajornaqaaq satsertariaqarpoq massakkut målit sisamat paariinnassanerlugit immaqaluunniit annikilliseriavissussanerlugit. Taamaammat flying goalkeeper immaqa tulluarnerugaluarpoq taamatut arsarneq aqussinnaasuugunikku, kisianni aamma illuatungaani aqussinnaanngikkunikku aamma imminnut aaginnarlutik, måli inoqanngitsoq værsgo, værsgo. Aap. Pajaaginnissagunik. Aamma taanna Takullattaarnikuuarput unamminerni allani flying keeper atorneqartillugu aarimmi aajuna sassarikatappoq Niklas Thorleifsen flying keeperitut. Suu. Takoreerparput imaat målit inoqanngitsut isertitsiffigineqartarnerat taanna. Suu. Neriussaaq taanna massakkut pinngitsoortissinnaassagaat. Tassa Niklas Thorleifsen nummer 21 kiatilik flying keeperiuvoq. Tassa arsaq attorsinnaavaa qanorsuaq unammisami arsaaffianni. Taava nammineq arsaaffimmi banehalvdelimmini 4 sekundit paarisinnaavaa ataasiaannarlugulu attorsinnaallugu akeqqamik attorneqarsimanngippat. Søren Kreutzmann. Tassa eqqartugarput iluatsingajappaa qallunaat. Suu. Taama kisiannili qujanartumik uniorlugu massakkut Niklas Thorleifsen målkast. Ippigilaarpara dommerit akiliireqqissaarlutik inissisimanerat. Uparualeraluarakku una qaninneq sooq kisitsinnginnersoq kisianni sunaaffa illuatungaaniittoq. Søren Kreutzmannip isersimasaqattaarnermini assut takutitsilluarnera immaqa aamma tassani peqqutaaqataavoq taakkua isersimasartut toqqat, isersimasartut toqqat isersimajuaannartarnerata kingunerani isersimarpiartarnikuunngikkaluarpoq. Suu. Taamaalilluni immaqa massakkut takutitserusussuseqarluni periarfissaq atorluarlugu takutitserusukkami. Suu. Arsarluaqattaarpoq assut. Tassa taamaappoq, una allannguisinnaassutsimik akisussaaffimmi qanoq oqartarpa. Takutitsineq ajunngilluinnartumik taakkua takutippaat Søren Kreutzmannillu, René Eriksen Petersenillu, Bastian Rosingillu. Ilaatigut aamma Carsten Møller Andersen taakkua isaasalerlugu nutaaliorlutik. Ima akisussaaffimmi tiguseqqanerat assut kusanarpoq. 5 minutsit amigaatigivagut unamminermi uani. Massakkut qallunaat soorlu eqqissivillutik arsaq ingerlaterujoqattaarpaat. Suu. Aamma qallunaat ukua målini sisamani siuaqqariaramik pinnguarsinnaasortai ukua pinnguallattaapput. Aamma kalaaliulluni, kalaallit tungaaninngaanniit pisariaqanngikkaluarpoq. Tassa takussutissaaginnarpoq ajornanngippallaamik qallunaat arsartut. Ja. Taamaappoq. Aatsaannarlu Niklas Thorleifsenip arsaq tigumminerani salloqittaaniarnermini iluatsitsinngitsoorpoq. Tassa tassa aamma aajuna. Aamma målimik kinguneqarluni uanga isumaga annisissagukku filterilernagu oqassagunga pakatsinaqaaq taamatut taama qallunaatut oqartarnerat etableritigisut taamak kukkutigisinnaanerat. Suu. John Louis Broberg målmandi tuneqqikkamiuk uffa tuneqqinneqarsinnaanngitsoq. Suu. Taamaammat oqartariaqarpugut taakkua etablerede spillerinik taaneqarsinnaasut iluatsitsinngivittutut taaneqarsinnaammata. Ari Hermannikkut, John Louis Brobergikkut, Niklas Thorleiffsenikkut iluatsinngitsoorput. Suu. Taama oqartariaqarpugut. Aamma allaannginnami sungiusarsimanerat, Sungiusagaq ataasiinnavipajaarsuaq, toqqammavik ataasiinnavipajaarsuaq sungiusarsimagaat. Soorlu massakkut flying goalkeepertoqarnerani ila qanoq iliussallutik nalupajaarpaat. Allaannginnamik sungiusarpallaarsimanngikkaluarluni taanna. Aamma takussutissaaginnarpoq una eqqumaffigivallaarneqarsimanngitsoq kinguassagaluaruttami qanoq iliussuugut ila. Taanna tunngaviussaqqissorujussuugaluarpoq aallarniutigalugu kinguaqqalluta aallartikkutta qanoq iliussaagut. Suu. Sungiusarnermut taanna. Ja. Tunngavissaalluaraluarpoq aamma måleriarpoq baanip qeqqaninngaanniit, isumaqarpunga uanga. Qanoq taariassanerluguluunniit naluara taamatut iliortoqarnera. Massakkut qallunaat timeoutimik piumasaqarput. Tallimanik målinik kinguaqqavugut siorna Nordic Futsal Cupimi naligiinnikuulluta. Qallunaat siuariarujussuarsimanerpat imaluunniit kalaallit. Tassa uanga isumaqarpunga kalaalliniinnerusoq taanna. Kukkusaqattaarnerit aammalu eqqarsarluarluni aalajangernerit taakku assut maqaasinaramik. Aamma uku qallunaat aammalumi nunani allat unammeqataasunut uani tassa imminut tikeriaannaanerat immaqa aamma tassani pisooqataasinnaavoq uagullu sineriak taama siammasitsigisoq tikeriaannaanatalu pigatta tassani sungiusagassat pisariaqavissut sungiusarneqarsinnaanngillat soorlu oqartugut pappialatigut taakkua tunniunneqarsinnaagaluartut, pisooqataalluarsinnaasutut uanga taasinnaavara taamaammat. Tassa aamma ilaatigut uparuartortarneqarnikuuvoq sinerissaminngaanniit Nordic imaluunniit futsali nakkunnerat kingorna taavalu nunani allani unammisartoqalernerat kingorna Nuummiuinnaanik taaguuteqartarsimanerat assut uparuartuutigineqartarpoq. Kisianni oqartariaqarpugut arsartartut taamatut systeminik amerlatigisunut ilinniassappata. Taava immaqa aamma pisariaqarpoq. Imminut naapikulaartarnissaq, sungiusaqatigiikkulaartarnissaq, soorlu qallunaat taanna periarfissarigaat norskit, svenskit, finlandermiullu. Tassa aamma qanoq. Ilumoorluinnaqqissaarput. Nalunngilara ilumoorluinnaqqissaarlugu. Ooha. Qallunaat aamma suleqatigiilluarnermikkut måleqqipput, arfineq-marloraarput kalaallit ataasiartut tassa. Suleqatigiilluariataarput taakku marluullutik arsaq aappaata ingerlanniaraa illuatungaata isimmipallakkamiuk isertitsilluavipput. Suli pakatsinut annertusiartorpoq. Aamma kampimi kampimut pitsanngoriartortussagaluaramik kisianni aamma ersaripput aamma appariartuinnartoq. Naluara uani ima toqqammaviusinnaanersoq qasujaassuseq amigarnersoq immaqaluunniit tarnikkut nakuippallaarneq avammut taamatut sassassagaanni. Tassa immikkorluinnaq eqqartuinissaq sunarpiaq pissutaanersoq taamatut kinguariangaatsiarnermut eqqartussallugu soqutiginartorujussuuvoq. Aamma imatut inuit ataasiakkaarlugit eqqartuinnaraluarutsigit aaqqiissummillu nassaarnata iluaqutaannginnami ilaa. Taamaappoq. Suu, tassa suleqatigiilluta eqqartuisariaqaraluarpugut, paaseqatigiilluta sunarpiaq toqqammaviunersoq taamatut kinguariarujussuartoqarnerani. Tassami massakkut måli arfinillit. Unamminermi kingullermi qallunaatut unamminermi taanna, qanoq pissusissamisunngitsutut taaneqarsinnaavorluunniit, suu, qallunaanut unammineq taanna nalunngilarput qanoq isumaqarnersoq. Uani uanga eqqarsaatigivara, soorlu oqartugut Finlandermiut sungiusaasuat, sungiusaariartorsimavoq Kalaallit Nunaannut. Ja. Aammalu nalunngilarput, kalaallit sungiusaasuat René Olsen, UEFA-mi sungiusaasunut aamma pikkorissaqqammerpoq. Taamatut pikkorissaasunik, pitsaalluinnartunik tikittoqarnera taavalu pikkorissartoqarsimanera kingunerigaa imatut inissinneq. Assiliaq eqqortumik oqaluttuanngilaq. Arlaatigut atorluaasoqarsimagunanngilaq, taakkunik pissarsianik. Aamma eqqartorneqaquttoorsinnaagaluarpoq taakkunani eqqartugassarpassuarnik una arsartuninngaanniit tiguseriaaseq ila. Una isumaqarpunga isiginiarneqarpallaarsimanngitsoq ukua GM-ertoqartarnerani inuit takutitsilluangaatsiartartut aammalu angusarissaarluangaatsiartartut amerlasoorpassuit uani peqataatinneqanngimmata. Tassa taanna aamma isornartorsiortariaqavissortutut isigisariaqarpoq. Tassa 30 sekundit amigaataapput unamminermi uani Kalaallit Nordic Futsal Cupimi unamminera kingulleq. Taamaalilluni naammassinera tulluusimaarutissaanngitsoq oqaatigisariaqarparput tassami 6 målinik arfinilinnik kinguaqqavugut kalaallit. Massakkullu tallimassaa frisparkiliorlutik taava tulleq frispark straffiussaaq. Neriussaagut KAK-minngaanniit aamma uku arsartut uparuarneqassasut. Ja. Oqarfigineqassasut angusarsi kusananngilaq, ja, naammaginarnanilu. Taamak piffissami annertutigisumik sammineqarnikuullutik sungiusaasunik tikisitsinikuullutik, uagullu dommerit Finlandiminngaanniit aamma pikkorissarneqarnikuulluta soorlumi siumut ingerlaarniartugut apparujorujorujussuarpugut massakkut uani takusinnaasarput malillugu unammersuarnerni uani. Pointinnguamik ataatsimilluunniit pissarsinngilagut. Suu. Tassa eqqartugassangaatsiarsuuvoq. Aamma eqqartueqatigiilluta immaqa kalaallit tamarmik taamatut. Ja. Taamaalilluta unammineq naammassivoq soorunami takusinnaavugut kalaallit pakatsisimaqisut. Paasinarpoq. Suu. Tassa ilumoorputit pisariaqavippoq ataatsimoorluta, eqqartueqatigiittariaqarpugut qanoq sunaana uani ingerlanerluttoq qanoq ingerlariaqqissaagut. Suu. Uku ajortut taakkartorpallaarunnaarlugit kisianni siumut isigisumik immaqa eqqartueriarutta. Taava angusarissaarnerpaassaagut kisianni ilumoorputit unammersuarnerni assigiinngitsuni ingerlatsilluartut, takutitsilluartut, naammassilluartullu peqataatinneqanngittarnera taanna immaqa systemini ingerlatsisarnermi peqquteqarsinnaasoq. Imatut inerneqarnerani isiginngitsuusaartariaqassagunarparput. Suu. Taavalu pitsaasut taakkua toqqagassat toqqarneqartalerlutik. Aap, yes. Kalaallit takutitseqqikkumaarput uani Nordic Futsal Cupimi ingerlatsinermi maannakkut kalaallit tassa unammineq kingulleq unammereerpaat. Aqaguli unammisoqaqqissaaq. Tassani unammissapput Norge, Sverige nalunaaqutaq 10-nut. Nej. Ullueqqanut qallunaat nalunaaqutaa malillugu. Danmark, Finland nalunaaqutaq 2-nut qallunaat nalunaaqutaa malillugu. Taamaalilluta Danmark aamma Kalaallit Nunaat unamminerat naammassillugu. Ullumikkut qujavugut, uanga Michael Egede Jensen. Saninniipporlu Lars Peter Broberg Lapi. Aqagumut qilanaarluta. Aqagu tusaqqikkumaarpugut, ullumikkut qujanaq. Qujanaq. Til tilskuernes orientering kan jeg gøre opmærksom på, at det Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa.